Ciao carissima! Eccola! Ti abbiamo visto veramente splendida forma a Sanremo, eh? Eh, sì. Splendida forma? No. Varda, ma che splendida forma, eh? O te si un balista o va da l'oculista. O non l'ha guardato, l'ha sentito alla radio. Ma se parea un criceto, parea. Vabbè, insomma. Parea che gavese le scorte par l'inverno, del magnar par l'inverno rento le ganase. Beh. Ma no volei gnanca andarghe. Ah, no? E invese Amedeo el seitava: "E dai, Nela, vien, dai che ne godemo." Sì. Se no te vien me ofendo. Insoma, me toca andarghe. Ah, ho capito. E in più el m'ha fato cantar a mesanote pasada. Sì, anche, sì, sì. Tardi. Ma gavea na lela intorno che me sembrava io. Son più abituada a far tardi. Adeso quando che finise te che ti che ta che ti che te, che ti che ti che te, me fo na camamila e vao in leto. Alora, coso? Come se ciamalo? Chi? Massimo Ranieri l'à mandà anca lu, la so Italia l'à mandà dopo mesanote. Insoma. E Gino, a momenti l'era lì che fasea le brioche. Ma, insoma, ma come se fa? Un po' de rispeto, no? È vero, è vero. Mandar in onda quando che l'è ora, che dopo, vien che la matina noaltri se sveemo presto, andemo in posta, però. In posta? A tor la pension, però. Vabbè. Ma com'è di persona Amadeus, Nela? Va, va. Eh? L'è simpatico. Sì? Simpatico? El ga sempre el soriso, sempre na bela parola par tuti. Però. Ah, davvero? Serio sul laoro, ma zugatolon quando l'è fora. Ah, sì? Ah, dai. L'unica, eco, l'unica roba, se devo dir che el ga, l'è che el ga un fià. No, dai. Ma non si dice, sai? El ga un alito. Ma no, ma poveretto, salutiamo Amedeo Sebastiani. Quando so rivà, go domandà: "Ma sito andà mai al ristorante?" No, ma no, ma un odor da aio che te sentisi. No, el m'à dito, l'è parché, el dixe, quando faso Sanremo me va su la presion. Ah, allora usa l'aglio. Alora magno do spichi de aio la matina, ah, sì, do a pranso e a volte altri do prima de andar sul palco. Ah, beh. Maria Vergine, go dito. Quello immagino, allora. Te pari na bruscheta co le gambe, veramente. E go dito, e Gianni Morandi te dixelo gnente? El ga da starte de fianco tuta la sera. Sì, sì, ah, certo. No, quel no sente gnente parché el ga la sinusite, el ga le adenoidi, sagalo, insoma. No sente gnente. Beh, dai, go dito, tien duro altri 5 giorni che dopo, insoma, l'è finida. Ma che, m'à dito, come che finiso qua? Go da pensar a Sanremo de st'an che vien. Ah. Alora ghe ne togo altri do anca la sera. Ah, no! Maria Signora, go dito, to mojer sa fa? Ah, ga dito, go regalà el tapanaso de Gucci. Poareto. Beh, sono successe un po' di cose. Ghe capita de tuto, un colpo, sì. Quel che ciapa pesatade le rose parché no sente. Che l'altro che se buta in piscina col microfono, però gaton prima s'à cavà el roloio. Un altro che canta e va lì e ghe dà un baso a Fedez, sì. Visin a so mojer, che tra l'altro quel lì, sì, el m'à dito che la so intension l'era de basar Amadeus. Ah, dai! Ma quando l'à sentì el fià che ghe, no, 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 l'à ciapà el primo che capita a tiro e l'à basà quel lì. Dopo tutti i Sanremo che hai visto, a cui hai anche partecipato, e cosa ne pensi appunto di Blanco che ha preso a calci ste rose? Ma come se fa, me digo? Vero. Ma vojo dir, ma come se fa? Va ben che ti si zoino, ma bisogna che te ghe rivi su certe robe, o no? Esatto. A parte che l'è un bruto vedar uno che pesata i fiori, se parla tanto de rispeto par la natura, e te me rivi ti coi denti da late, la camisa sbotonada, te ciapi a pesatar le rose, ma coi denti. Brava, brava Nella, ma va a comprarte Postal Market, là. Ma, e po', in più, sì. L'à ciapà a pesatar i fiori nela cità dei fiori. Esatto. L'è come andar in Rusia e pesatar l'insalata, no? Sì, no, l'insalata russa, va bene. L'è come andar in Montenegro e ciapar a pesatar le botiglie. Sì, certo. O in Grecia a pesatar el riso, visto? L'è come te andasi in Spagna a pesatar el pan. El pan de Spagna, e te taca a Ascoli a pesatar le olive. Ma no, adesso. O a Milan a pesatar le cotolete. Eco. Alora, in Ungheria a pesatar el salame. Eco, dai. El salame ungherese, vabbè, ma non è che dobbiamo O l'è come andare a Catalana a pesatar la crema. Insoma, o in Corea a pesatar le coreografie. Ma no, ma non è, ma no se sentea mia ben. Ah, sì, no, se sentea mia ben. Ah, bisogna star atenti a domandarghe a quel lì che ora l'è, che se par caso no te capisi mia ben, te ciapa. Scusi, che ore sono? Che? Sì, ecco, grazie, Nella. In collaborazione con Oxygenia, acqua arricchita d'ossigeno. Autozai, agenzia matrimoniale Subito Amore, Vignola Termoidraulica, lucanoleggiopiattaforme.it.